Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yiántu diya nái Bormá zubanor video clip tulí diya hóboror. Eçé hoódde Bormá militari hókumote fanir lainottú aiyóre de asé, eçé dekíba onora clip goillé. Bicí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol de asé, marer, pounúa yúñor enti. Buijjó né? Tóile militari endilla bábe marer, ya hoddinor bútore 5000 foijjonto Mog ókkol de asé, refugee boni giyói decór bútore. En mara marer fanittú, ar zominottú yó becá beci marer de en hoódde. Noiya goríyore hoddinor bútore 5000 foijjonto Mog ókkol de asé refugee boni giyói en hoódde. Yar baade Aikkabottú bóle zibá eggúa ful accíl, pounúa yúñor uzu fara de, íbaré de yar age militari nize baade mariyóre báñgi félaiyél. Kiyólla Mog bagi zetómma bicí hámla goijjé, Aikkabot diyar maze fara né, pounúa yúñor loi íba sara biric íbaré mariyóre báñgi diyél militari hókumote. Toi militari hókumote íbaré de asé, ítara ar motto de asé hón gorér. Militari hókumote yar age báñgi dil de ful íba, yar motto hón gorér. Táke yíantu Aikkabottú, pounúa yúñorottú, pounúa yúñor diyar uzu tara hámla gorí fara fán. E diya, e ful íba motto tara hón gorér, en hoódde militari hókumote, buijjó né? Tóile endilla bábe marer, Mog ókkol de asé, ín morot din no hoór, ín Mogor media morot din no hoibó. Háli pablik ókkol, duk far pablik ókkol de asé, refugee ín hoódde, ín pablik uggúa no, bekkún Mog bagi de. Ín bekkún Mog ókkol, buzón né? Te duniyari zanati tara pablik morer, pablik refugee or, pablik ei sei hoódde, ín bekkún pablik, bekkún Mog ókkol, ín bekkún de Mog bagi. Te militari hókumote kiccú no maner. Zobordos marer de. Há, enti fanir lainottú de asé, dhoóñr dhoóñr mizail ókkol marer dekíba. Yar baade zomini hámla gorér, Aikkab loiyóre pounúa yúñor loi zibá ful accíl, yar age báñgi dil de íba ar motto niya gorí hón gorí, ó pounúa yúñor farai bolla, zomini hámla gorí bolla, militari karwai ókkol gorér en hoódde. Te ehón bóle, larái nái, larái hom, larái hom óileyo, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marat asé dini torfóttu. En hoódde. Ar nisor gánor maze hoódde, Guá hoódde, Guá cóor enti. Guá cóoror maze de asé, militari hókumote fanir lain dekór, onora bicí zobordos hámla ókkol gorér. Tóile buzá zadde Arkanor maze fanir lain óite, háwar lain óite, zomin lain óite, militari ókkol de asé operation cúru goijjé. Mog ókkol ín sang sang morer, sang sang refugee or, sang sang gáli or, zinoré eçé hóboror maze no aner. 20 zon moille yó ítara dui zon moijjé de en hoór. Ar moijjé de ín pablik moijjé de en hoiyóre Moge de asé duniyai loi killing goijjé gorí, hosúri militari torai bolla en gorí de asé tara killing goijjé gorédde. En buzá zar hál ki duniyai de asé bekkún bála gorí zane ehón. Ítara satellite ottu de asé foto ókkol ítara bekkún sar. Ín añára onora no zani de, yíattun aró dobol ítara zane duniyai de asé, Bormar uzu nozor raikké militari hókumotor uzu yó, Mog bagir uzu yó. Fura Borma mulukor uzu duniyai de asé ehón, dhoilla bodhoilla de asé, ítara jahaz ókkol loi, satellite ottu foto ókkol ítara loi fare de, endilla. Ei ókkol ítara nozor ókkol raikké eçé, buzó né? Tóile, de Mount Abu Sidang maze yó ankorib cúru goríbo. Ítara onti cúru gorí, onti age onti saf gorí aiyé de. Te yar age onora hóbor maze añára fúnni. Mount Abu maze de asé, militari hókumote hawai lain aiyóre de asé ítara location ókkol loi loi giyé goi. Te time time de asé militari hókumote asé, eçe sai sai zagói. Te ín de asé, de time ugure ítara maribo age zaiyóre, ó kutuloti mari den buzá zar. Te hálot Arkanor de asé beci hoile beci hóraf. Toi Mog morok, Borma militari zahal morok, ín hon añárattú ín loi hoóde kúci ówa no fore, perecan ówa no fore. E dinu party dode Rohingya ducmon, hotá buzón né? Ite maijje, uite maijje añárattú ere tali baijja no fore. Morok. Yar age dini zone miliyóre Rohingyare saf goijjil de. Allaye hoódde sobor gor. Tura tura bazai di. Tura tura bazi. Moribi de Rohingya tuáñra no foribo. Hotá buzón né? Hálot ibá aiccé de asmani gozob inor uore nazil óiye de, buijjó né? Te ei muúmikká zaiyóre ki óibo de Allah, Allahu alam. Te ehón hálot de asé beci hóraf, Arkanor mosola beci hóraf, beci hóraf. Biccác goró moi sáb, ei video clip ei duniya dekíyore, ezon ezon hoóde asman zomin báñgiyore matár uore foijjíle zendilla, endilla laiggé. En afsus laiggé né, beci afsus laiggé, beci guccá uçé. Ekkuare peicar bari giyói nize gas tobiyot sói nai ni. Ekkuare peicar bari giyói. En ken obosta, en ken hálot. Nizor koumor hálot endilla kiyólla giyói. Hás gorí refugee camp or maze zin fuain sáin, or area, dhoóñr or. Añí buzí de iíne de asé bála taalim no fa bálla. Ende de iskul modrasa hotó dekír, eçe beca beci dekír. Te héçe ki iskul modrasar maze adob ekelak hoó de zinis yián ítara no cíka bálla ken? Añáttu en lager. Hás gorí kempor maze ziín fuain dhoóñr de dekí de. Iíne buzedde duniyair maze hár insánor de asé zindigi nilai bálla. Duniyai háiddo dibo, thammur tole de asé neçi táikkam añára. Hé, duniyai dibo, añára hái hái de asé, añárar mone zendilla hondilla goijjum, endilla maze zindigi zaibo, yián añárar azadi, yián añárar de asé cánti, yián añárar bout kessú, hén buzér fán laitará. Mesal Rohingya zubanor maze hoó de, mucór kucór maze asé de fuçi mas iíne, foóir no deké, doriya no deké, hál no deké. Ítara buzé de yián doriya, yián foóir, yián bout kessú, mucór kucót. Hál ki de mucór kucót. Mucór kucór fanir maze fuçi mas iín. Ei zonno íte foóir no deké. Te yá yó de asé kempor maze ziín fuain sain dhoóñr, iíne to honó Arkan no deké, duniyai no deké. Eçe de loitto soitto no der. Te ítara buzé de insánor zindigi de asé nilai bálla. Duniyair maze insánor zindigi nilai bálla. Óibo, maáttu foida óiyor de asé, kemp bañdí dibo, héçe duniyai háiddo dibo, thammur tole táibo, héçe de asé, tará mone zendilla hondilla goríbo, ham de gorá no forer. Leháforar hotá de dure. Toi añí buzí de, mone hísab beci lamba óile fúnte gom no laibo ni. Ere kempor maze de ende hoto házar házar modrasa, hoto házar házar de asé iskul ókkol hoó de fúna zar. Iíne dekí de añí, iíne bála taalim no fa bálla. Taalim bála no fa iíne. Naki ítarar, ziíne ítarare cíkka de diye híin óindilla de hono óibo. Híin ó mastor ók, moloi sáb ók, zeí ók goi. Añí bekkúnore hoóidde no. Kempor maze beci bák za asé, alem ulama ókkol bála manúic asé, bála manúic asé. Lekin beci issá de asé, endilla fán lage, híinor taalim de dói no, híinor dói endilla fán lage. Yar age zedún dekí aiccí, híinor dói endilla dekír. Mastore moloi dói no fare, moloi mastor dói no fare. Hé, awami de asé, mastor dói no fare, moloi dói no fare. E moloi moloi haçahaçi, mastore mastore haçahaçi, maramari, kessúre de asé, óre boiyaror bútore golai diye. Leptunot golai diye, ar kessúre mari óre faár bútore guzai diye, ar kessúre mari doriyat bái diye, endilla hálot. Iíne bála taalim no fa bálla, taalim zará dibo ítarar dói endilla. Etolla bála fuain sain iíne endilla ódde. Muttú en hoité mone hoór. Ar ekkán hotá beci afsúsor hotá ki zano né, moloi sáb? Kempor maze aijja 8 bosór óiye de, 8 bosóror bútore hálot hondilla bigiri giyé nizor koumor fuaindor, aidde nosol ítarar hoóidde. Iínor hálot hondilla bigiri giyé. Muúmikká zodi aró lamba thaim táibar dóile, iínor hálot hondilla óibo. Yajuj Majuj, Yajuj Majujor kissá de onora bála gorí zano. Yajuj Majuj no bonibo koum iín. Dekó sai, iínor hálot hondilla óibo. Iíne ekzonor hotá ekzone no mane de, no maner. Murubbir hotá no maner. Alem ulamar hotá no maner. Buzaiya ókkol, murubbi ókkolor hotá no maner. Iínor hálot muúmikká age zai hondilla óibo. Yajuj Majuj no bonibo. Allaye hedayet gorouk. Yián to uggwá video clip, zenna mui icára diyum, tarík óiye de November 30 tarík 2025. Ibá media yar age no dekí. Baral eçé video de hoódde, iín óiye de RSO ókkol. Yiánor mutallek eçé nizottú legedde, RSO party zennú asé, accá madamma ókkol, ítarare Bangladecór BGB hoódde ítara kúñi di raikké de. Ítarare mane aibálla, zaibálla mane ítarar andare boinne zen ítarare free gorí di raikké de, e Rohingyar party RSO. Íba Teknaf hoóde, Teknaf cóoror elakar uggwá doriyar mazé dhiya bóle, Joliya dhip hoilé ki, Joliya dhip. Íbar mazé aáza gorédde ekkán fothó en hoódde, aáza gorédde ekkán video. Te ítara aáza gorí farer kiyólla, yián óilde main sual. Te eçé legedde ítarare Bangladecór BGB hoódde ítara kúñi di raikké, ítarare mane free gorí di raikké, ítarar loi taawun raikké. Mane ítara banaiyé de RSO party re. Te ítara etolla, hé, aái zai faredde Bangladec loi adde, Joliya dhip hoódde íba loi tara aái zai faredde, en hoi likké de. Dekó din Joliya dhip loi zadde aiyédde. Iín har ejazot loi, ó BGB hoódde Bangladecór ítara, ítarare endilla free gorí di raikké de hoódde. Dam buijjó né? Cúkuran, assalamu alaikum.